Padangokhala muntengo wina wamkuyu mumakhala mbalame za mtundu wapombwa. Muntengo omwe mudalinso mphako mmene mumakhala njoka imene imadyerana ta mbalame tisanaphukire ndi ubweya omwe. Njokayo imadyerana nthawi yomwe mbalame zazikulu zapita kukafuna zakudya. Kawirikawiri mbalamezo zikabwerako zimapeza ana adyedwa ndi njoka. Ndiye ina mwa mbalamezo inafika podandaula kwambiri, kulira ndi kulira. Kenaka idakalira ku mtsinje kuyang'ana m'madzi ku misonzi ili mbwembwembwe m'maso. Nkhanu yomwe imakhala m'madzimo inadabwa ndipo idafunsa chifukwa chiyani mbalameyo inali kulira mwachisoni chomwecho kuyang'ana m'madzi. Mbalameyo inali kulira ana ake omwe njoka yatha nkwadya, kotero kuti mbalameyo imasowa mtendere ndipo simadziwa chochita. Ndipo mbalameyo idafunsa nkhanuyo ngati pangapezeke njira yophera njokayo. Nkhanu idati njoka ndi mdani wa cholengedwa cha moyo china chilichonse. Nkhanu idaganiza zothandizana ndi onse vutolo lomwe idanena mbalameyo. Iyo idauza mbalameyo kuti ilengeza nsomba ndi kuziyikira mu njira modutsa sisinya, kuyika njira yonse mpaka kumphako komwe njokayo imakhala. Sisinya zidzasatira fungo la nsomba mpaka kukapha njokayo. Koma vuto lidalira kuti sisinyazo zidaphanso mbalame zonse mu mtengomo. Kaphuleni mbatata. Mafunso: mu nkhanimu muli phunziro lotani? Chifukwa chani mbalame imalira momvetsa chisoni? Nkhanu idapeza njira yotani yophera njoka? Chifukwa chani njoka ili ndani ya zolengedwa zonse? Kodi malangizo a nkhanu adali ndi vuto lotani?